Nyob zoo cov kwv tij phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav los qhia txog sawv daws siv lub program los lub Format Factory yom. Li ntawd lub Format Factory no yog dab tsi, lub no yuav siv li cas, sawv daws soj qab saib kuv qhia thaum pib mus txog rau thaum xaus. Yog li kuv los qhia ntawm no tej thaum tej tug nws twb paub siv lawm los twb muaj, ho tej tug tsis tau paub siv los twb muaj thiab. Tej tug paub siv lawm los ho los peb sib cog qhia, ho tus tsis paub siv no los ho los saib ua ib qho chaw kawm yom. Lub Format Factory no nws xws zoo li no yom, nws zoo li no. Thaum koj qhib lawm ces nws yuav tawm zoo no na yom. Lub no siv coj los ua dab tsi? Ces sawv daws saib yom. Nws muaj cov giao diện zoo li no, lub no ces zias no nws yog phiên bản tiếng Việt xwb, nws tsis yog tiếng Anh li tom ntej lawm. Tom ntej nws yog phiên bản tiếng Anh xwb mas yuav siv quen thiab mas thiaj li paub, ho siv tsis quen mas zoo nkaus tej tug los kuj siv kev xyaum thiab thiaj tau. Ces hauv no ces muaj ntau qhov chaw koj siv xws li uas video, âm thanh, hình ảnh, tài liệu, thiết bị ROM hoặc EVT. Tab sis cov no koj yuav tsis siv txog ntau, koj siv ces siv qhov video thiab âm thanh thiab hình ảnh no xwb yom. Cov no yuav siv li cas? Xws li uas koj muaj ib zaj li qhov video saum no no yom, koj muaj ib zaj video los ib qho clip nws ua rau koj lub xov tooj nws rub tsis taus ces koj muab, koj qhib qhov no, koj muab coj los mus txauv ua tus twg los tias muab txauv ua dua MP4 no yom, kom koj lub xov tooj thiaj li nqus tau yom. Tsis tas li ntawd tseem muaj ntau dua nram no thiab, tab sis li peb sawv daws pheej siv siv mas yog MP4 xwb. Mus txog rau qhov uas âm thanh no yom, âm thanh no ces xws li koj muaj ib qho clip, tiam sis koj ho tsis nyiam qhov clip los sis cov uas duab nyob hauv qhov clip zaj nkauj hov yom, ho muab zaj nkauj coj mus rho rau hauv clip ntawd na, los sis qhov video ntawd na li uas plaub tsib phút tej xwb, tab sis koj ho xav mloog zaj nkauj tiam sis mas koj tsis muaj sij hawm mus saib qhov ntawd, thaum koj hauj lwm tej koj tau qhib ntawd koj saib qhov duab thiab mas nws poob sij hawm, yog koj xav mloog hlua noog pob ntseg thiab yom, ces koj muab pauv nws los mus ua nhập MP3. Hauv no kuj muaj ntau qhov siv kawg tab sis mas peb nyiam siv ces yeej siv MP3 xwb, yog koj muab txauv los ua MP3 no ces koj mam li nqus los rau xov tooj ces ua rau yuav mloog zaj nkauj xwb yus tsis tau saib qhov duab yom. Mus txog rau qhov hình ảnh, hình ảnh no ces xws li uas koj siv tej máy thaij duab loj na yom, thaij tau cov duab ua rau koj lub xov tooj nws nqus tsis taus, ces koj muab ntsaws rau no koj mus rau qhov uas JPG no na, nws kuj muaj ntau qhov siv tab sawv daws siv ces kuj JPG thiab, feem ntau cov xov tooj puav leej nrhia cov dua JPG no xwb yom. Ces koj muab rau no lawm koj muab pauv nws tawm los ces koj muab ntsaws xov tooj ces xov tooj yuav nqus tau daim duab ntawd. Tiam sis hnub no kuv los qhia txog qhov uas peb muab qhov clip uas zaj nkauj los sis lub suab hauv qhov clip hov pauv los mus ua zaj nhạc xwb es txhob ntseg qhov duab lawm. Ces mus rau qhov âm thanh kuv qhov hais tag los no. Xws li koj mus rau hauv qhov no ces koj muab pauv ces koj mus rau qhov MP3 yom. MP3 no ces nws hiện toàn bộ ib lub khung zoo li no yom, ces koj xav los tom no, koj mus rau qhov uas thêm tập tin no yom, mus rau qhov no, ces koj mus hauv no. Xws li uas kuv twb muaj ib qho file no, kuv muaj ib qho file nyob qhov no. Qhov file no mas kuv yeej los npaj tau ntev lawm. Kuv yeej npaj rau hauv no, kuv hu ua file thực tập no yom, nyob hauv qhov desktop no. Koj mus hauv no ces tawm qhov file thực tập no. Koj nias ib teg rau hauv no, koj nias open no ces nws yuav tawm no. Tawm qhov no xws li uas kuv muab zaj no no yom, no yog ib qho clip, ib qho clip uas yog laj tsawb zaj nkauj tab lawv muab rho rau hauv ib qho clip lawv muab txiav los ntawm uas tij laug Yeem Thaj zaj Kuab Muaj Tsuas. Ces koj nias no rau no, koj mus qhib rau no open no ces nws yuav tawm, koj zaj nkauj nws yuav tawm los li no, nws yuav tawm los li no. Thaum tawm los li no lawm, ces koj mus rau saum qhov saum no, qhov no tias đồng ý no yom. Ces koj mus rau qhov no koj nias ib teg no, ces koj zaj nkauj ho yuav tawm xwm zoo li no tuaj yom. Tawm zoo li no ces nws tshwm ib kab no na, kab no yog kab uas tos nrhia cov sij hawm lossis cov phần trăm los yog percent no yom. Ho tawm no lawm koj mus rau saum qhov no, qhov bắt đầu kab liab liab no yom, koj nias ib teg no ces nws yuav pib dhia, cov phần trăm no yuav dhia no ces ceev ib pliag xwb tag kiag li os. Thaum nws dhia tag li no lawm, koj yuav mus nrhiav qhov twg thiaj li mloog tau? Muaj tej tus phooj ywg lawv paub mus hauv no lawv mus pauv tau tab sis mas lawv muab lawv, thaum lawv pauv tau li no lawm lawv tsis paub tias yuav mus nrhiav qhov twg thiaj li tau coj los mloog yom. Mas kuj tshawb fawb ua yus lub computer txhua nrho qhov chaw tiam sis mas nrhiav tsis tau yom. Yog thaum mus tag li no lawm ces koj mus rau qhov no, yog tias koj dùng bản tiếng Anh ces qhov hais tias audio file no yom, ces tias thư mục xuất ra no yom, lus Nyab Laj na yom, ces lawv yeej siv lus Nyab Laj rau qhov no. Ces koj mus rau qhov no, ces nws yuav tawm rau hauv no. Nws tawm hauv no ces qhov kuv qhov txauv los na, no ne yog hais tias Laj Tsawb dab ntxaug no yom. Vim rau qhov tias lawv muab Laj Tsawb zaj nkauj coj mus rho rau hauv tij laug Yees Thaj daim dab ntxaug no ces sau tias Laj Tsawb dab ntxaug no yom. Thaum koj qhia ntau ces koj qhib nws coj los mloog los nws tsis muaj qhov suab lawm na yom.